Oke guys, kali ini aku mau bikin prank bersin. Prank bersinnya gimana? Pokoknya nanti aku pura-pura bersin. Tapi aku semprot guys pakai air. Nah ini kita mau cari dulu semprotannya. Ini aku lagi ada di Mr. DIY, salah satu mall di Palembang. Yuk ikutin nggak? Di mana ya guys? Sebentar. Ayo. Ini gimana nih guys? Ada nggak ya di sini kira-kira? Kayaknya nggak ada guys, nggak ada yang pencetan. Kita cari lagi. Mbak, ada semprotan itu nggak Mbak ya? Air, buat nyemprot air. Palembang sana ya? Masih ya? Oh ini guys, guys. Cepet. Beli yang mana ya guys? Ini apa ini? Yang paling murah guys. Ini guys, murah nih guys. Nih, oke 10.000 ya. Nanti aku bersihin. Oke, tapi ada yang desainnya jelek. Udah beli aja ya guys, yang ini ya. Warna apa? Biru. Murah 10.000. Yaudah yuk, kita langsung bayar guys. Habis bayar langsung ke toilet. Oke, saksikan terus. Nah, gitu guys. Jadi nanti pas saya bersih langsung. Aduh, maaf mas, boleh minta tisu nggak? Aduh, tapi terorder sih guys. Gimana ya? Kena marah nggak ya? Tapi kita harus nekat, namanya prank, oke? Yuk, let's go. Enggak, maaf mbak, saya lagi bersih soalnya. Iya ya, maaf. Enggak, soalnya saya sambil kipas-kipas jadi mohon maaf mbak. 3 kali kan? Iya. Ada tisu nggak biar saya lapin? Aduh, maaf mbak. Mbak, saya minta maaf. Mbak jangan pergi mbak. Mbak, saya minta maaf. Gak sopan. Iya. Enggak mbak. Sebenarnya dari tadi sadar nggak saya rekam mbak? Hah? Sadar nggak saya rekam? Saya lagi bikin video lucu-lucuan bersihin, terus saya pakai ini kok. Jadi tadi itu bukan bersihin saya mbak, tapi ini mbak. Jadi pas saya bersihin saya semprot gitu. Mbak, kameranya tahu nggak di mana? Di sana mbak. Tuh. Di tempat balik-balik gitu. Oh, ya. Nah, mbak, boleh saya masukin ke YouTube saya ya? Tapi sebagai gantinya ini deh, saya promosiin Instagram deh. Ya harus itu. Minta maaf. Iya. Oh, jangan. Aduh guys, tapi nggak marah ya mbak? Ya marah tadi tuh, kirain bersihnya. Enggak, ini bersih kok, saya juga mau ini semprot nih. iya. Oke, saya promosiin Instagram mbak ya. Sebut aja mbak, boleh? Follow Instagram saya, Zazifana. Zazifana, mbak. Mbaknya? Hah? Mbak? Rara Walia Halira. Rara? Walia Halira. Kayak Walia Rara? Walia Halira. Wariaria ya? Iya. Bere-bere wara-wara. Kayaknya kita pernah ketemu deh mbak. Ya, mas kan yang itu, makanya tadi tuh kayak kasih. Ternyata kita masuk YouTube kan. Iya, yang pernah bikin video sama saya kan? Iya. Di, kamera sini maju. Jadi guys, Kak, maaf saya lupa siapa? Kak siapa? Zazifana. Kak Zazifan ini pernah bikin video sama saya guys. Tapi bukan yang kayak gini
Bukan prank, tapi waktu itu video tentang outfit. Nanti saya cantumin ya videonya di bawah, oke? Yaudah, Kak Zazifana dan Kak Raria. Nanti tolong bilang dong, jangan lupa subscribe Faisalium, oke? Faisalium, oke? 1, 2, 3. Teman-teman jangan lupa ya subscribe Faisal dulu. Oke, terima kasih Kak. Nanti saya hubungin ya kalau udah ini ya, sayang. Masih Kak ya? Cut. Terima kasih guys telah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ke Faisal Yum kalau kalian belum subscribe. Jadi gimana guys? Aku deg-degan sih guys, padahal niat ngeprank malah jadi berantem. Ya semoga menghibur ya guys pokoknya. Aduh, pokoknya gitu aja ya. Dah. Sudah?